Een Frint sajcht to siene Frindin: "Darf ekj die eenen Kuss stälen?" Dan sajcht de Frindin to dän: "Met dit Jesecht, waut du präsentieescht, kaust mie leewa daut Zellular stälen, kaust mie een Handy stälen, enne Städ daut eenen Kuss. Met daut Jesecht, waut du präsentieescht, daut woat nich sea toom Kussen brinjen." Maunche haben sikj daut soo sea aunjewant, daut dee eens, wan see no Hus komen, Pietsjesecht präsentieren. Dee kjennen eens, wan see effentlich sea, sea froo sent, gaunz frintlich opp de Oabeit stehen, dan komen see no Hus, un dan es daut aula derch. Un dan sajcht daut Jesecht aul: "Met dise Kjinja well ekj nuscht to doonen haben. Met dise Fru well ekj nuscht to doonen haben. Met disen Maun well ekj nuscht to doonen haben. Met dise Menschen well ekj." Eenje doonen toom Biespel, wan see bie de Kjoakj komen, nich? Soo, wan see no de Kjoakj gonen, dan motten dee eens, wan een Pietsjesecht aunmoaken, daut eens well lang trakjen, soo lang aus mäajlich to trakjen, wan see daut haft met Kjoakj to doonen dan. Soo, woo es et en dien Läwen? Waut fa een Jesecht brukst du opp woone Städ? Jleewen de Menschen, daut du leewa je Zellular stälen, enne Städ een Kuss stälen? Jane Frindin haud daut gaunz kloa. Dis Frint, dee well leewa een Zellular stälen, een Handy stälen, aus dän Kuss haben, werkjlich. Un de Bibel rät daut ons en Filippa Kapitel 4, 4, doa hauden de Menschen aul een bät daut Problem. Un dan sajcht daut, sell wie aundasch sennen. Dan sajcht et en 4, 4 wieda: "Doot junt freien aum Harn, un ekj saj junt wada, freit junt aum Harn. June Freid, dee saul ver de Menschen strolen, denn de Har es dicht bie." De Har kjemt boolt. June Freid saul strolen. June Freid saul to seenen sennen. Jie sellen daut enwoaren, daut jie werkjlich bejeistat sent. Jie sellen daut enwoaren. Best du bejeistat, wan du von Gott rätst? Best du bejeistat, wan du met de Famielje best? Ooda best du eena aufjestampelt en de Jesellschoft, en de Famielje, dee leewa rundjeit, met Jesecht, wan soo es, wan de Handy stelle jeit? Gott sajcht ons en sienem Wuat, wie sellen wieda froo sennen, un sajcht wada, wie sellen froo sennen. Wie sellen de Sachen soo doonen, daut daut een Senn haft fa aundre Menschen. Frooe Menschen sent Menschen, waut aundre wieda brinjen. Jeft daut eens, wua em Läwen veleicht väle Sachen, waut die stelle sajen: "Jo, oba waut, wan du wist, waut ekj aul erläft hab." Jo, du kaust daut läwenslang de Erlaubnis jäwen, daut aul dise Erlebnisse, waut du hast, daut de Erlebnisse die veleicht raufbrinjen, sajen: "Daut es een schlajchtet Läwen, daut funktioniert nich." Ooda du sajchst: "Okay, trotzdäm woa ekj mie wada entschluten, froo sennen." Wan eenje sajen, toom Biespel de eene Fru sajcht: "8 Stunden opp Oabeit kaun ekj frintlich, wan ekj no Hus kom, dan brell ekj miene Famielje aun." Na, wan du 8 Stunden opp Oabeit kaust, wuarom deist du daut tus nich? Aulsoo, eenfach lieren, daut de Heilje Jeist aun mie werkjen kaun, sajen: "Okay, ekj well wieda soo frintlich sennen, daut de Menschen Unjascheet weeten tweschen een Handy diep un tweschen een Kuss diep."